Di prasadafani maya gana khasukchar lokuro kerja nok nukhung chujarongni samo basakha o chubachuni yak pholok thani phan thoni basakha dola junal chairman borom gunang Portus de Burma bini chatung mongbaino ori bamuni panda khlaijaka o samung kahamo logi rephakya sub junal chairman Ratanjoy Tripura borom gunang Heron de Burma borom gunang Jinet de Burma borom gunang Sukanto Dangshu khoboi srangsati চ্যানেল রিপোর্টার অমর দে বর্মা belai hambai tini chini news media rokno chung tini belai kheno khapang srangjak tai chini o jaga o uttor longtrai ni natin mononi kasakasi samononi bisram ruajak kamio chung phaika oro chini naikha chini tipra dofani kwbangma chini hodani bororok chung nugo noksa nogari kwbangma je tongnai rok kwbangma sarkarni bwkhakti phaibo borok sujuk subida kaham ke maya lama tui nungnani tuini wasuk subida kaham kariku janukmani chung kamiam serok bahaino norok sarkari nokrok damanka asuk mana kirina oba haike kaise ekdom durgom elaka eba belai bisingo knugjak chini naini di chini chrai khonai rok kwbangma tabu ojorao chini ochrai rok kaham ke poribai bwskangni sal ni thinangni bagi borok agugui tongnani ojorao bahaino kanani chumnani tongnani belai kosto tongu jung jalo tongu jung phainuk phaike tai oba haike no chini kha kaham borok nang belai hambai mariwo chini tipra dofani kwbangma kha kaham borok norok je kombol sponsor rikha tai norok ni aroni je richum norok ni aro chaglia norok ni kaham norok rohorka engke norok no belai paipleya hambai tai bwskang ni salrogo bahaino chini tipra dofani joto lukurok ni thani anubo kobok mung tongnai chung oba haike tebo bisingo chini tipra dofani bororok bial birman dukho kosto kalai tongnai jagao chung thangnai norok ni nogo richum jodino aba haitebo bwsani chagli angi thangka sakni chagli angi thangka tori thangka aba hairok bara tongkhai norok please chung bai contact khlaidi ang bai thang ba chini team thangai chung aba haike ri thumui tongo kebo je rinamusung mani chung bwskangni salo kombol 50 ta chung no ko sponsor khaika kaisa ti de Burma hanai bonobo belekhino paiplaya hambai ruo tai bwskangni salo abo hai kha kaham bororok norok katal khusam je rinamusung mani norok rohordi chung oba haikeno kamiam chai bising basango thangai chung chini mansak joratei chung ogno tolangi thangnai norok ni hamjakma chung logi nango chung oba haike chung dofarok jotono kurmui tongnani bagei norok ni khairokma norok ni hamjakma norok ni maya jotto dofani saka piri tongnani bagei nongthani ang kokno kasaru jotono belai hambai